Szczęść Boże, Robert Zawadzki, program Zrozumieć Antycywilizację. Dzisiejszym tematem rozmów będzie opieka w czasie pandemii nad ludźmi starszymi. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj pan dr Łukasz Fiałkowski. Szczęść Boże. Szczęść Boże. Panie doktorze, no moje pierwsze pytanie właśnie będzie tyczyło tego, jak właśnie ludzie starsi dzisiaj w dobie pandemii, w której szczególnie trzeba otoczyć ich opieką, radzą sobie tak naprawdę. No mamy tutaj bardziej podatnych ich na wszelakie różne zagrożenia, chociażby tutaj dostęp do aptek, a wiemy, że sytuacja tutaj jest różna. No, szczególnie tutaj mamy sytuację na rynku, że wręcz od jakiegoś czasu, nawet w czasie pandemii, co jest czymś bardzo dziwnym, już od 2017 roku aż ponad 1200 aptek zostało zamkniętych, więc no nie jest to ciekawa sytuacja. Czy mógłby przybliżyć Pan ten problem naszym widzom? To może zaczynając, pandemia zmieniła życie nas wszystkich, powiedzmy sobie uczciwie. Natomiast jestem farmaceutą i myślę, że podczas pandemii farmaceuci stanęli na wysokości zadania. Myślę, że wszyscy musieliśmy przestawić się na to, że nasze życie bardzo mocno się zmieniło. Nastąpiła ogromna informatyzacja wszystkich sfer życia. Między innymi dostęp do lekarza zamiast osobistej wizyty w wielu przypadkach pacjenci musieli czerpać z tych usług w formie teleporady. No co mogę powiedzieć? Podczas pandemii farmaceuci stanęli na wysokości zadania, wszystkie apteki były otwarte i szczególnie jak się pandemia zaczęła, jak był ten pierwszy lockdown, to każdy farmaceuta był dostępny do swojego pacjenta, pacjent mógł przyjść do apteki i została mu udzielona porada, szczególnie w lekkich chorobach i tak jakby otrzymał leki, które potrzebuje. Może zacznijmy od tego, że apteka to jest w ogóle placówka ochrony zdrowia. Tak? Więc w każdej aptece musi być przynajmniej jeden zatrudniony farmaceuta, który jest specjalistą w swoim fachu, może udzielać pomocy, może tutaj udzielać porad farmaceutycznych. Co może istotne, że już została podpisana przez pana prezydenta ustawa o zawodzie farmaceuty. Ustawa o zawodzie farmaceuty, która będzie pozwalała farmaceutom świadczyć usługi opieki farmaceutycznej. Co to jest opieka farmaceutyczna? Opieka farmaceutyczna jest to takie narzędzie, które będzie umożliwiać farmaceutom m.in. kontynuację recept, wykonywanie prostych badań diagnostycznych. Powiedzmy sobie uczciwie, będzie mogła dać możliwość farmaceutom świadczenie takich profesjonalnych usług medycznych, które do tej pory, można powiedzieć sobie, w wielu przypadkach farmaceuci robili, ale w takiej nieformalnej formie po prostu podczas wizyty pacjenta w aptece. W ostatnich miesiącach coraz więcej słyszy się właśnie tutaj o zamykaniu przez inspekcję farmaceutyczną aptek. No i skąd takie rygorystyczne, tym bardziej w czasie pandemii, przedsięwzięcia? Czy mógł Pan to skomentować? Jeżeli chodzi o inspekcję farmaceutyczną, znam realia pracy w różnych województwach, więc może dla mnie jako farmaceuty po pierwsze jest troszkę niezrozumiałe to, że jest różne podejście inspekcji w różnych województwach. W Polsce mamy jedno prawo, więc powinno ono być jednakowo stosowane w całym naszym kraju. Rozumiem sytuację, apteki są placówkami ochrony zdrowia, więc jeżeli w takiej aptece dzieje się coś złego, nie ma farmaceuty, albo dochodzi do tak zwanego odwróconego łańcucha dystrybucji, czyli leki są wywożone za granicę, mówiąc tak kolokwialnie, to jak najbardziej również jestem za tym, żeby takie placówki były przez inspekcję zamykane, bo one nic dobrego pacjentom nie przynoszą. Natomiast w Polsce mamy niejasne prawo, w pewnych aspektach oczywiście, jeżeli chodzi o farmację i w niektórych przypadkach nie do końca wiadomo, jak te przepisy mogłyby być stosowane w przypadku aptek, jeżeli chodzi na przykład o zamykanie i kwestie właścicielskie. Co istotne, w aptekach powinien być farmaceuta, jeżeli w tej aptece kontrole przebiegają prawidłowo, przychodząca inspekcja nie stwierdza żadnych nieprawidłowości, to w mojej apteki prawo powinno być tak dostosowane, żeby te apteki nie były zamykane, szczególnie w czasie pandemii, bo jeżeli taką aptekę, która obsługuje wielu pacjentów, ma zatrudnionych farmaceutów, nie stwierdza się w niej nieprawidłowości, a zostaje ona zamykana, to niestety wpływa to i na szkodę samych farmaceutów, no i oczywiście pacjentów, którzy tych leków i tej opieki potrzebują. Mówił Pan też o trendzie tego, że apteki się zamykają.
Warto wspomnieć, że w 2017 roku została uchwalona tak zwana ustawa apteka dla aptekarza. Miała ona zmienić sytuację na rynku, żeby apteki były bardziej fachowe, żeby farmaceutów na rynku było więcej. Niestety, tak jak do 2017 roku, oczywiście wiele aptek się zamykało, ale w ich miejsce powstawały nowe. To ta ustawa tak zabetonowała rynek, że niestety teraz w miejsce od 2018 roku zamykanych aptek, nowe apteki się nie otwierają, więc tych aptek jest coraz mniej. Jeżeli patrzę na opiekę farmaceutyczną i że nasze społeczeństwo się starzeje i tej opieki będzie potrzebowało coraz więcej, nawet farmaceuci będą wykonywać szczepienia na COVID, już zostało to ogłoszone w mediach, to te apteki będą potrzebne i powinniśmy dbać o to, żeby tych aptek, żeby one się nie zamykały, żeby przynajmniej została taka sama liczba aptek, jak jest teraz. To jest bardzo ciekawe, to co pan mówi, no to jest dosyć problematyczny problem zamykania w tym momencie aptek w tak poważnym kryzysie. Poza tym chodzi o przemiany kulturowe, które właśnie wywołała ta pandemia i doskonałym przykładem są te problemy z apteką, szczególnie jeżeli chodzi o ludzi starszych. Czy mógłby właśnie odnieść do tego chociażby ta informatyzacja ludzi starszych i inne przykłady w życiu naszej społeczności szczególnie tutaj? Tak, farmaceuta jest dostępny na żywo dla pacjenta, tak? Czyli nawet osoba starsza, która może mieć problem, nie wiem, czy z obsługą internetu, nie każdy musi umieć to potrafić, tak? Może przyjść do apteki. Teraz przyzwyczailiśmy się do tego, że apteka jest na każdym rogu. Niektóre osoby, między innymi samorząd aptekarski twierdzi, że to jest źle, natomiast z perspektywy pacjenta, który może mieć problemy z poruszaniem się, myślę, że jest to potrzebne, żeby te apteki były dla nich dostępne, żeby mogli porady medycznej w tych aptekach uzyskać wtedy, kiedy potrzebują. Niestety mamy informacje też z rynku, że zamykają się apteki w miejscach, w których one są najbardziej potrzebne. Zamykają się apteki, które są przy przychodniach, zamykają się apteki, które są przy samych szpitalach. Nie wiem, przykład apteki z Kamieńska, tak, że jedna z 2 aptek w gminie została zamknięta tutaj decyzją i sądu, i inspektora farmaceutycznego. Nie, mamy przykład apteki przy Centrum Onkologii w Olsztynie, która także została zamknięta z końcem ubiegłego roku, bo skończyła się umowa najmu, i żaden nowy chętny przedsiębiorca nie znalazł się, żeby tam apteki prowadzić. A powiedzmy sobie uczciwie, gdzie pacjent, gdzie osoba, która potrzebuje opieki medycznej, potrzebuje leków, z reguły czy przy przychodni, czy przy szpitalu jest najwygodniej te leki wykupić. Mówił pan wcześniej o tej ustawie, przepisie tym apteki dla aptekarzy. No i właśnie tutaj są pewne problemy z tym związane i tutaj pokazuje to szczególnie GUS. Spada to właśnie ta ilość tych aptek i do tego jeszcze dochodzi jeden problem. Zniechęcenie właśnie tutaj ludzi, którzy kształcą się w tym kierunku. To jest dosyć niebezpieczny trend, ponieważ podobnie jak w wielu innych branżach, mamy problem. Dużo młodych ludzi właśnie wyjeżdża za granicę, a my ściągamy w tym momencie tak naprawdę innych, żeby zastąpić ich miejsce. I to jest problem. Jak wypełnić tą lukę i jak rozwiązać ten problem? Jestem nauczycielem akademickim i kształcę przyszłych farmaceutów i nie ukrywam, że podczas zajęć rozmawiam z nimi, co by chcieli robić po skończeniu studiów. I niestety stwierdzam, sam jestem aptekarzem, wywodzę się z aptek, natomiast przyszli farmaceuci, obecnie studenci farmacji, niewielu z nich wiąże swoją przyszłość zawodową z apteką. Widzą jakieś inne rozwiązania, firmy farmaceutyczne, własne przedsiębiorczości, działalności w mediach, działalności w internecie, więc myślę, że to może zastanawiać. Na pewno praca w aptece się bardzo mocno zmieniła w ostatnich latach. Doszło farmaceutom wiele nowych obowiązków raportowania, także doszło do znacznej informatyzacji w aptekach, także wiele nowych obowiązków administracyjnych. Myślę, że to przykro to stwierdzić, ale szacuję, że około 20% czasu, który farmaceuta poświęca w aptece, to jest ten czas poświęcony pacjentowi na doradzanie, na ekspediowanie leków. Natomiast reszta czasu to jest praca stricte przy komputerze, raportowanie, kwestie dokumentacji. Więc niestety ten czas przez te 5,5 lat studiów, które zdobyli, zostaje niejako powiedzmy troszkę zmarnowany. Jeżeli chodzi o liczbę farmaceutów,
to myślę, że też na pewno jest to, że spada liczba aptek. To nie jest tak, że jeżeli zamknie się apteka i w jej miejsce nie otworzy się nowa, to znajdzie się miejsce pracy dla tych farmaceutów, którzy to stracą, dla farmaceutów, dla techników farmaceutycznych. Często jest to dla nich impulsem, żeby się przebranżowić. Więc troszkę w ten sposób apteki nie stały się atrakcyjnym miejscem pracy, no bo skoro słyszy się w mediach, że apteki się zamykają, to nawet studenci, czy przyszli, powiedzmy, licealiści, przyszli studenci nie chcą iść na farmację, no bo skoro tych miejsc pracy będzie coraz mniej, no to nie decyduje się na taką ścieżkę zawodową, gdzie nie mam zagwarantowanej dobrej przyszłości. Był pan autorem jednej z petycji do ministra zdrowia właśnie związanej z dyskryminacją tutaj aptekarzy. Czy mógłby pan przybliżyć tą sprawę? Dobrze, tak, 60% farmaceutów jest zatrudnionych w tak zwanych sieciach aptecznych, tak? Nie da się ukryć, że ja też większość czasu pracowałem w sieciach aptecznych i nie czuję się jakoś z tego powodu gorszym farmaceutą. Niestety jest tak, że w wielu przypadkach w mediach, szczególnie przez samorząd aptekarski, słyszy się, że sieci aptek są gorsze. Farmaceuci zatrudnieni w aptekach sieciowych są gorsi. Może o co chodzi w ogóle z samorządem aptekarskim? Farmaceuta to zawód zaufania publicznego. Jak każdy taki zawód, jak lekarz, jak prawnik, musi mieć własny samorząd zawodowy. Samorząd zawodowy, który powinien reprezentować ten zawód i wspierać go w wykonywaniu tych czynności i stać na straży dobrego wykonywania tego zawodu. Natomiast tutaj troszkę, oczywiście moim zdaniem, nie do końca samorząd aptekarski spełnia te funkcje, bo bardziej stara się wspierać właścicieli aptek, tak zwanych aptek indywidualnych, gdzie jeden aptekarz ma jedną aptekę, a to jest tak naprawdę tylko 16% aptek, tak? Jeżeli chodzi o farmaceutów zatrudnionych w aptekach sieciowych, to oni również dają pomoc pacjentom i tutaj nie zgadzam się z opiniami. To nie jest prawda, że w aptekach sieciowych jest gorszy poziom usług. W aptekach sieciowych są na to określone badania, jest większa dostępność leków, jest więcej zatrudnionych farmaceutów, czyli patrząc na opiekę farmaceutyczną, większa liczba osób będzie mogła świadczyć usługi pomocy pacjentowi i są niższe ceny. A wiadomo, że dla wielu seniorów ten poziom cenowy jest niezwykle ważny, jeżeli chodzi o dostępność do leków, no bo jeżeli lek będzie za drogi, no to pacjent często tego leku nie wykupuje. Jeżeli chodzi o samorząd, tworzy go, niektórzy członkowie samorządu aptekarskiego zasiadają w nim od 20 lat. Są także właścicielami aptek lub rodziny członków samorządu mają apteki, więc tak po ludzku rozumiem, że dbają tutaj również o swój interes, no ale niestety dbając w ten sposób tylko o swój interes, może się zdarzyć tak, że tracimy coś, chociażby coraz mniejszą liczbę farmaceutów w zawodzie. Co najgorsze, samorząd aptekarski i jego niektórzy członkowie popierają trend zamykania aptek. Jeden z członków Naczelnej Rady Aptekarskiej jest także członkiem organizacji Związek Aptekarzy Pracodawców Polskich ZAPPA i organizacja ta oficjalnie na swojej stronie pisze, że chce zamknąć 2000 aptek, więc dla mnie reprezentanci samorządu, którzy powinien stać na straży zawodu i pilnować, żeby z tego zawodu chociażby nie uciekali farmaceuci, nie przebranżawiali się, dąży do tego, żeby zamknąć 2000 aptek, oczywiście aptek sieciowych i tak przypadkiem takich, które są niedaleko wielu z członków tej organizacji. Więc ja się z takim czymś nie zgadzam. Wspomniał pan o Związku Aptekarzy Pracodawców Polskich Aptek. Co to za organizacja i w jaki sposób działa? Każdy ma prawo się zrzeszać, tak? Więc jak najbardziej jest to organizacja, która zrzesza właścicieli aptek, również farmaceutów. Natomiast tworzą to farmaceuci, ale jako jeden z głównych celów tej organizacji postawili sobie zniszczenie sieci aptecznych i zamknięcie dużej liczby aptek. Organizacja ta nie prowadzi jakichś szerokich zakrojonych akcji społecznych. Jedną z głównych działań tej organizacji, o czym oficjalnie mówi, jest składanie donosów do inspekcji farmaceutycznej. No i teraz myślę, że tutaj koło się zamyka,
bo inspekcja farmaceutyczna zamiast dbać o dostępność leków, o to, żeby przeciwdziałać wywozowi leków, no oczywiście z każdym donosem, czy z każdą informacją z rynku, no musi zweryfikować, czy to jest prawdziwe, czy nieprawdziwe. No i w ten sposób główne działanie inspekcji to weryfikuje, czy struktura właścicielska apteki jest prawidłowa. Natomiast z perspektywy pacjenta, no powiedzmy sobie uczciwie, że nie do końca dla mnie jest ważne, czy kto jest właścicielem apteki. Jeżeli wiem, że w tej aptece jest farmaceuta, ma on niezależność i jest zachowany odpowiedni poziom usług, odpowiednia dostępność leków, no to wtedy dla pacjenta nie ma znaczenia, kto jest właścicielem tej apteki. Ważne, żeby ta apteka była zarządzana przez farmaceuta, a polskie prawo nakazuje i to jest rzeczywiście przez inspekcję bardzo mocno respektowane, żeby zawsze w aptece był ustanowiony farmaceuta, który jest jej kierownikiem i w pełni odpowiada za funkcjonowanie danej apteki. Czego więc życzyłby Pan aptekarzom w roku 2021 i jakich działań rządu powinien się Pan spodziewać w tym planie? Tutaj tak, no po pierwsze myślę, że tego wszystkim nam życzę, żeby wreszcie pandemia się skończyła. Tak? Bardzo ona mocno zmieniła nasze życie i myślę, że jak pandemia minie, to każdy nas złapie głęboki oddech i tak jakby chcemy wrócić do tego normalnego życia, które pamiętamy sprzed czasów pandemii. Natomiast jeżeli chodzi stricte o farmaceutów, no to przede wszystkim życzę także sobie i wszystkim farmaceutom, żebyśmy mogli świadczyć w pełni usługi opieki farmaceutycznej. Żeby ta opieka była także refundowana z Narodowego Funduszu Zdrowia, przez co będzie szeroko dostępna dla wszystkich. Tak? Nie będzie osób, które, nie wiem, będą wybrane, tylko mogły mieć dostęp do tej opieki. Jeżeli chodzi o farmaceutów, to także życzę, żeby było jak najmniej zmian w prawie, bo bodajże farmacja jest jedną z takich dziedzin, gdzie tych zmian w prawie jest bardzo dużo i bywa, że w przeciągu roku dwu-trzykrotnie farmaceuci muszą, nie wiem, dostosować się do nowych przepisów. Te przepisy mają też wpływ na to, jak na przykład recepty są realizowane przez pacjentów, tak? Więc farmaceuci muszą ten bieżący stan prawny przekazywać także swoim pacjentom, jak również innym uczestnikom zawodów medycznych, między innymi lekarzom. Więc na pewno takie zmiany w prawie nikomu nie pomagają. Jeżeli będzie ich jak najmniej, albo będą one tak wprowadzane, żeby ułatwić tą pracę w aptece, no to myślę, że na pewno wszystkim będzie pracować się lżej. Więc tego życzę wszystkim farmaceutom w nowym 2021 roku. Dziękuję. Dziękuję Państwu za uwagę. Naszym gościem był dr Łukasz Fiałkowski. Dziękuję. Z Panem Bogiem.